ang simi ya hai se. Ani capacity o ang 25 bosor choba khlaikha, alongo chopjak kha, nini capacity o nwng ano 3% rang rohorwi ano chuba kha. Therefore, jottono chwng, jottono ha tei dophani bagwi sacrifice khaijakno. Therefore, ha tei dophani bagwi je samung khlaimani no ang saichung tumung credit nahakha hwnkhe abo chaya wngnai. Chwng jottono sacrifice khai tongo, chwng jottono sacrifice khainai. Khainai bwle na? Khainai! Khainai! Tabuk chini choba ha tei dophani bagwi se. Chini choba thinango chini bororokno, je bororok tabuk phano achaiya kho chini bwsa bwtwi je tongnairok, kwlwi kwlwi je tongnairok, abuk twi chanai je tongnairok, borok chwng kosto manya twi, chwng tabuk je kosto manwi tongmani hai, borok kosto manya twi se chwng choba khlai tongo. Aboni bagwi chwngno buini dophani bororok chini borokni bising twino abo wngkha Jonjati Morcha rokni bising twi orai porai khainani bagwi kwbangma lub phunugwi tongo. Rang riwi kwbangma manwi rinani hinwi. Phiya ba ang nono kok kaisa sanani muchungo. Je dino chwng chini vote 500 taka ek chini thinangno, chini bwsa bwtwini thinangno borno chwng phalwi rikha. So chwng phalglak bwle na ke kaisa. Phalya! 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 Aboni bagwi phainai April ni 12 tarikho. Phainai April ni 12 tarikho. Ke kaisa koroya twi. Dakti dakti bwchalaiwi. Tuku musuwi. Jani jani mwtaino je puito khlaimani no khulumwi wng khepile chini ha tei dopha je kosto manwi tongmani, tekto manwi tongmani, swkrwkjak tongmani phiyokjak sidi hinwi 1500 markao no thangwi vote ribai di. Rinai, rinai! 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 Belai belai kheno hambai.